Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Teb chaws no mas kho siab tshaj plaws li. Tab tsam no tab tom yuav tsaus ntuj. Qhov no ces pais rau tom peb hoob kas, tom peb khaj fais fab tom chaw nyob lawm. Tab tom yuav tsaus ntuj na, roob hav zoo nkauj tshaj plaws li. Hnub no peb tuaj ci ntses noj, yog ib tug me nws ntxhua khaub ncaws ntawm peb lub khaj ntawm no nws lub hnub yug yom. Es peb tuaj ua vas kawj rau nws. Qhov no lawv tab tom ci os noj, tus me yog tus tab tom los los ntawd na. Nws yog peb ib tug niam ua hauj lwm ntxhua khaub ncaws ntawm no los tau ntau xyoo ces nkawd ib khub niam txiv kuj nyob ntawm no ces sawv daws kuj muab nws hu niam thiab txiv. Tab tom tsaus ntuj, tseem ho pom neeg thiab, ho tsis pom lawm thiab. Tab tom yuav tsaus ntuj. Sab no rau sab pem no nws yog Hmoob xeev, pem ntu kev liab liab pem pem nws yog Hmoob Moos Khus lub dawm cua yom. Qhov pem kuj muaj ib qho chaw zoo nkauj kawg nkaus thiab yom. Qhov pem muaj ib qho chaw zoo nkauj kawg nkaus thiab. Kho siab tshaj na, tuaj ua hauj lwm ntawm no nyob nrog Nplog coob xwb mas kho siab tshaj li. Xav rov qab pais tsev kawg los tsis tau pais li yom. Ntawm no yog ntawm Moos Khus, Xiav Khuam na. Teb chaws no kho siab tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg. Tuaj nyob twj cuab li no xwb ib ob hnub, tsib rau hnub, yog xav yuav dab tsi mas mus txog pem taj laj Moos Khus. Sab tom no ces rov qab yog sab kev los pais rau tom Moos Khus lawm. Kho siab kawg nkaus li. Tsaus ntuj los tej roob hav tim no mas tseem lub twb lub mus xwb na. Tseem pom mus deb deb. Sab kev sab no tim txoj kev liab liab tim tid pem tim nram roob tid yog lawv lub dawm cua, txoj kev pais Vias Cas lawm. Ntawd sab tod ces pais txog lawv lub zos Kiam Kuab thiab pais rau Xam Luam sab nrad lawm na. Sab teb chaws no nws kuj tseem muaj nas muaj noog, hav zoov loj loj li no tseem muaj nas muaj noog, muaj txiv hmab txiv ntoo, tha ma xaj, ntxim qab, muaj ntsuag xyoob, muaj tag nrho 100 tsav yam. Kho siab tshaj plaws li yom.